imenu Očeta, Sina, Svetega Duha. Amen. O moja preljubezniva Mati Marija, kako se je približala ura ločitve, kako žalostno ostane naše srce, sada ki ti od naše hiše se ločiš. Kako si bila slabo pri nas pogostovana, kako pomanjkljivo počeščena. O prisrčna ljubljena Mati, odpusti nam našo nemarnost, našo pomanjkljivost v svoji službi. Dovoli nam, da svojo Bogom pogrešeno srce darujemo v rabo tvojemu daljnemu potovanju. Prisrčno želim, da bi bila ti vedno pri meni, a jaz vedno pri tebi, da bi se naločila od nas, ne sada, ne na venčnost. Zdaj pa, o moja ljuba Mati, prosim te, daj mi tvoj materni žehan, požehni moje drage, moje prijatelje, moje znance, našo hišo, naše imjenje. Še tole te prosim, dovoli mi, da grem s tabo na to novo prenočišče, a tudi tam skazi mi vso svojo materno milost a dobrotljivost. Omogočna delivka dušnih in telesnih gnat. Poglej, s kakšno ohrepenostjo te v tisti hiši čakajo. Z njegovim srca naprihitjo in te z otroško ljubeznijo kličejo, o Marija, pridi preca k nam. O Marija, še tole te prosimo, ne zabi se nikdar tega mojega spremenjuvanja. Spomni se na našo posebno uro, ko bomo stopili na pot neznane, neskončne venčnosti, kjer ne vemo, kaj nas tam čaka. Tekrat pridi sama ti pred prestol našega ostrega sodnika, nam prosi milost, da všafamo to pravo stanovišče v svetim kraju, kjer se nam ne bo treba vic bati, da bi se še kdaj ločila od tebe, a od tvojega preljubeznivega Sina, Jezusa Kristusa. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Bog Otče nebeški, usmili se nas. Bog Sin odrešenih sveta, Usmili se nas. Bog Sveti Duh, Usmili se nas. Sveta Trojica, en sam Bog, Usmili se nas. Sveta Marija, Prosi za nas. Sveta Mati Božja, Prosi za nas. Sveta Devica, Prosi Boga za nas. Mati Kristusova, Prosi za nas. Mati milosti Božje, Prosi za nas. Mati prečista, Prosi Boga za nas. Mati brezmadežna, Prosi za nas. Mati nedolžna, Prosi za nas. Mati deviška, Prosi Boga za nas. je angel Gospodu oznanil Mariji in ona je spočela od Svetega Duha. Češčena si
Mati ljubezniva, prosi za nas. Mati čudovita, Prosi za nas. Mati dobrega sveta, Prosi Boga za nas. Mati stvarnikova, Prosi za nas. Mati odrešenikova, Prosi za nas. Mati najmodrejša, Prosi Boga za nas. Mati častitljiva, Prosi za nas. Devica hvalevredna, Prosi za nas. Devica mogočna, Prosi Boga za nas. Marija je rekla, lej Božja sem neka, naj mi se zgodi, kakor angel veli. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Devica milostljiva, Prosi za nas. Devica vjerna, Prosi za nas. podoba pravice, Prosi Boga za nas. sedež modrosti, Prosi za nas. začetek našega veselja, Prosi za nas. posoda duhovna, Prosi Boga za nas. posoda časti uredna, Prosi za nas. posoda vse svetosti, Prosi za nas. roža skrivnostna, Prosi Boga za nas. in sveta beseda meso je postala, med nam prebivala, je Jezus žive. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Stolp Davidov, Prosi za nas. stolp slonokosteni, Prosi za nas. hiša zlata, Prosi Boga za nas. skrinja zavese, Prosi za nas. vrata nebeška, Prosi za nas. stotnja danica, Prosi Boga za nas. zdravje bolnikov, Prosi za nas. bezališče grešnikov, Prosi za nas. tolažnica žalostnih, Prosi Boga za nas. poglejmo se v lice na verne dušice, usmili se Jezus,
prosi za nas, Kraljica angelov, prosi za nas, Kraljica očakov, prosi Boga za nas, Kraljica prerokov, prosi za nas, Kraljica apostolov, prosi za nas, Kraljica mučencev, prosi Boga za nas, Kraljica spoznavalcev, prosi za nas, Kraljica devic, prosi za nas, Kraljica vseh svetnikov, prosi Boga za nas, Kraljica brez madeža izvirnega greha spočeta, prosi za nas, Kraljica v nebo vzeta, prosi za nas, Kraljica presvetega rožnega venca, prosi Boga za nas, Kraljica miru, prosi za nas, Sveta Marija, prosi za nas, Sveta Mati Božja, prosi za nas, Sveta Devic, Devica, prosi Boga za nas, Mati Kristušova, prosi za nas, Mati milosti Božje, prosi za nas, Mati prečista, prosi Boga za nas, Mati brezmadežna, prosi za nas, Mati nedolžna, prosi za nas, Mati deviška, prosi Boga za nas. Angel Gospodu, poznali Mariji, i na one spočela od Svetega Duha. Češćena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija pritvo nas. Češćena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija pritvo nas. Mati ljubezniva, Prosi za nas, Mati čudovita, prosi za nas, Mati dobrega sveta, prosi Boga za nas, Mati stvarnikova, prosi za nas, Mati odrešenikova, prosi za nas, Mati najmodrejša, prosi Boga za nas, Mati častitljiva, prosi za nas, Devica hvalevredna, prosi za nas, Devica mogočna, prosi Boga za nas. Prijateljica, sprejmi mater Jezuša na njen trudni potovanju v Betlemu, v hudim zimskim času, na njenem omadeževanem materinstvu. Ne častijo samo nocoj jutre, ampak prizadevaj se, da boš častila nimar brez nahanja. Amen. Bodi pozdravljena, čista devica Marija, ženu te sprejmem po streho mojo. Bodi mi zvesta pomočnica, varuj do smrtne uro dušo mojo. Amen. Amen. Mati ljubezniva, Prosi za nas, Mati čudovita, prosi za nas, Mati
Mati dobrega sveta, Prosi Boga za nas. Mati stvarnikova, Prosi za nas, Mati odrešenikova, prosi za nas, Mati najmodrejša, prosi Boga za nas, Mati častitljiva, prosi za nas, Devica hvalevredna, prosi za nas, Devica mogočna, prosi Boga za nas. Marija Je rekla, Božja sem rekla, naj mi se zgodi, kakor angel veli. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija preko nas. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija preko nas. U imenu Očeta, Sina i Svetoga Duha. Amen. O Jezus, odpustite nam naše grijehe, varte nas od paklijenskega ognja, pejajta v nebesa vse duše, posebno tiste, ki najbolj potrebujejo vašega usmiljenja. Par te prvi častitljivih skrivnosti bomo premišljevali, kako je naš Gospod Jezus Kristus od smrti vstal. Oče naš, kater si na nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemi. Daj nam do nas naš vsakdanji kruh, in odpust nam naše duhe, ko mi odpuščamo svojim dužnikam. Nas odpej od skušnjave, reši nas od vsega hudega. Amen. Češčena si Marija, gnade puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženam, žehnan je sad tvojega telesa, Sveta Marija, Božja, prosi za nas griješne, sada na naši zadnji uri. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženam, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas griješne, sada na naši zadnji uri. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženam, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas griješne, sada na naši zadnji uri. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženam, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas griješne, sada na naši zadnji uri. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženam, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas griješne, sada na naši zadnji uri. Čast bod Bohu, Otče, Sinu, Svetemu Duhu. Kako je bilo na začetka sveta, tako na večne čase. Amen. O moj Bog, Odpustite nam naše grijehe, varite nas paklenskega ognja, pejajte v nebesu vse duše, posebno tiste, ki najbolj potrebujejo vašega usmiljenja. Pa te drugi častiti bomo premišljovali, kako je v nebesa šel. Otče naš, kater si nebesek, posvečena bo tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, hodi se tvoja volja, kako na nebesek, tako na zemlji. Daj nam naš vsakdanji kruh, nam odpusti naše dolge, mi odpuščamo našim dužnikom, nas odpejo skušnjava, reši nas vsega hudega. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženami, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas grešnike, sada na naši zadnji uri. Amen. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženami, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas grešnike, sada na naši zadnji uri. Amen. Češčena si Marija, gnade si puna, Gospod je s tabo, ti si žehnana med ženami, žehnan je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Božja, prosi za nas grešnike, sada na naši zadnji uri. Amen.
Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Čast God Bogu, Oče, Sinu, Svetemu Duhu. Kako je bilo na začetku, Boj Bog, odpustite naše grije, vrate nas prekletskega ognja, prejaj na nebesa vse duše, posebno tiste, ki nam bolj potrebujejo naše spasitelje. Parte treci milosti bomo premišljuvali, kako je Svetega Duha pošću. Oče naš, kater se nebesek, posvečena bo to ime, pridih nam to je, kar je svodi se to je voja, kako na nebesek, kako na zemlji. Daj nam današnjo vsakdanji kruh, oprosti naše grije, ki odpuščamo naše dužnike, nas odprej skušnjamo, reši nas od zla. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Parte četvrtica stitve bomo premišljuvali, kako je Marija Devica bila u nebesa vzeta. Oče naš, kater se nebesek, posvečena bo to je ime, pridik nam to je karjestvo, hodi se to je voja, kako na nebesek, tako na zemlji. Daj nam naš vsakdanji kruh, nam odpusti naše grije, kako mi odpuščamo našim dužnikom, nas odprej od skušnjavo, reši nas da bude rana. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam. Češća nas Marija, radi si puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je sato i hatelesa Jezus. Sveta Marija, Maj Božja, pros za nas grešnike, sada i naše sate, uriam.
Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češćana Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Zahvat Bogu, Oče, Sinu, Svetemu Duhu. O moj Bog, odpustite nam naše grijehe, bavite nas zločinske rovnja, prijatelje za vse duše, posebno tiste, ki nam potrebujejo vaše razvidjenje. Kažete petičasti, ki bomo premiščuvali, kako je Marija Devica bila kronana kraljica vseh anjelov in vseh svetnikov. Oče naš, kater si nebesek, posvečeno bo Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, hodi se Tvoje volja, kako na nebesek, tako na zemlji. Daj nam naš vsakdanji kruh, nam odpusti naše dolge, kot mi odpuščaš našim grešnikom, nas odpriješ do šljave, Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Češća nas Marija, gnade se puna, Gospod je s tobom, ti si žehnana među ženama, žehnan je satoga telesa Jezus. Sveta Marija, Božja, prvo za nas grešnike, sada na naši zamlji urijavlja. Zahvat Bogu, Oče, Sinu, Svetemu Duhu. Kako je bilo na začetku sveta, tako na večne čase. Amen. Češčena si kraljica, mati milosti, življenje, sladkosta naše, upanje, vodi češčena. Tebe upijemo zapuščeni otroci jevini, Tebe vzdihujemo žalosti in objokani v dolini suzi. Zato se da Ti, naša veselnica, povrni k nam Tvoje izpiljene oči, opoteni nam žalostne življenju, pokaži nam Jezusa, žena svatega telesa. Usmiljena, dobrotiha, sladka Devica Marija, stori nas uredne, žena Devica, da Te bomo častili,
daj nam moč proti svojim sovražnikom. Amen. Vjerujem u Boga, Očeta Vsemogočnega, Stvarnika nebesa i zemlje, A nju Jezusa Hristusa, Sina i ove jedine, Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen z Marije Device, je trpel pod Poncija Pilata, križan in umrl, grob položen, dol je šel v pekel, na tretji dan je sud. Je šel na nebesa, sedi na desnici Boga, Očeta Vsemogočnega. Odtud ima priti soditi žive te mrtve. Vjerujem Svetega Moje svetniku stajenje mesa in v večne življenje. Gospodu smili se. Gospodu smili se. Kristušu smili se. Kristušu smili se. Gospodu smili se. Gospodu smili se. Kristušu sliši nas. Kristušu sliši nas. Kristušu sliši nas. Kristušu sliši nas. Bog Oče nebeški, usmili se nas. Bog Sin odrešenik sveta, usmili se nas. Bog Sveti Duh, usmili se nas. Sveta Trojica en sam Bog, usmili se nas. Sveta Marija, prosi za nas. Sveta Mati Božja, prosi za nas. Sveta Devica, prosi Boga za nas. Mati Kristušova, prosi za nas. Mati milosti Božje, prosi za nas. Mati prečista, prosi Boga za nas. Mati brezmadežna, prosi za nas. Mati nedolžna, prosi za nas. Mati deviška, prosi Boga za nas. Je anđel Gospodu oznamio Mariji i ona ispočela od Svetega Duha. Češćena si Marija, je angelski glas, Bozadnja ura bila, Marija pripo nas. Češćena si Marija, je angelski glas, Bozadnja ura bila, Marija pripo nas. Mati ljubezniva, prosi za nas. Mati čudovita, prosi za nas. Mati dobrega sveta, prosi Boga za nas. Mati stvarnikova, prosi za nas. Mati odrešenikova, prosi za nas. Mati najmodrejša, prosi Boga za nas. Mati častitljiva, prosi za nas. Devica hvalevredna, prosi za nas. Devica mogočna, prosi Boga za nas. Marija je
milostljiva, prosi za nas, Devica vjerna, prosi za nas, podoba pravice, prosi Boga za nas, sedež modrosti, prosi za nas, začetek našega veselja, prosi za nas, posoda duhovna, prosi Boga za nas, posoda časti vrijedna, prosi za nas, posoda vse svetosti, prosi za nas, roža skrivnost nam, prosi Boga za nas. in sveta Ta beseda meso je postala, med nam prebivala, je Jezus ime. Češćena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Češćena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. stolp Davidov, Prosi za nas, stolp slonokosteni, prosi za nas, hiša zlata, prosi Boga za nas, skrinja zaveze, prosi za nas, vrata nebeška, prosi za nas, spodnja danica, prosi Boga za nas, zdravje bunikov, prosi za nas, pribezališče grešnikov, prosi za nas, tolažnica žalostnih, prosi Boga za nas. Poglejmo se v lice na verne dušice, usmili se Jezus i greši iz lic. Češćena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Češćena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. pomoč kristijanov, Prosi za nas, kraljica angelov, prosi za nas, kraljica očakov, prosi Boga za nas, kraljica prerokov, prosi za nas, kraljica apostolov, prosi za nas, kraljica mučencev, prosi Boga za nas, kraljica spoznavalcev, prosi za nas, kraljica devic, prosi za nas, kraljica vseh svetnikov, prosi Boga za nas, kraljica brez madeža izvirnega greha spočeta, prosi za nas, kraljica v nebo vzeta, prosi za nas, kraljica presvetega rožnega venca, prosi Boga za nas, kraljica miru,
prosi za nas. Janje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, Prizanesi nam, Gospod. Janje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, Usliši nas, Gospod. Janje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, Usmili se nas. Molimo po Tvojo pomoč, prvežemo, Sveta Božja porodnica, da zavači naših prošnjih v naših potrebah, da več reši nas vse nevarnosti. Otičasti Tiva, žehnana devica, naša gospa, naša srednica, naša pomočnica, Tvojemu sinu nas pravi, Tvojemu sinu nas priporoči, Tvojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, Sveta Božja porodnica, da vredni postanemo v ljubi Kristusovi. Amen. častito Vsaki čas si vodi, sveto sladko ime Jezus, januj me Marija, sveto sladko ime Jezus, januj me Marija, nikdar nas zapusti, o Ježuse sladkosti, sada i vselej na zadnji čas. Bote Jezus vipar nas, sada i vselej na zadnji čas. Smilte se Jezus čez nas. Trojica Svetega Rožarja, Prosi za nas. Marija za nas Boha prosi, Prosi za nas. prosi Boha za nas. Proga za nas. V imenu Očeta, Sina, Svetega Duha. Amen. Amen. Gloria